Tali, tali, kamali ma n nanda. Yɛtɔɣa bɔŋbɔŋɔ man di tu ni yɛri ka di zanda ka n paɣa ŋɔ mi nyaŋ maa dama n chaŋ n ti kpuɣila gɔŋga biɛyi ne mani chɛndaani mani yɛn chaŋ n ti daa ʒaani di niŋ leei kpiɔŋ kari man gili tudu dundoli ka o baali n ariziki zaa so san ka di be ti ti bɔri laɣiri n she molo she o suui ti bɔra ka o yɛli ni o je ka zaŋ man walisi n walisi n je ŋun lee su yaa baa ni bali o kpanjɔɣu yalana yalana ŋun lee su yaa baa ni bali o kpanjɔɣu yalana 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 gadam fansi eh eh gadam gadam eh eh bɛ daa pun yɛli ma ka n bi wum shanandima maa ka n pa baŋ bɛ daa pun yɛli ma ka n bi wum shanandima ŋɔ ka n pa baŋ hey gadam fansi yeah. Tali, kayan ma n nanda. Tali, tali, kamali ma n nanda. Tali, tali, kayan ma n nanda. Tali, tali, kamali ma n nanda. Tafita song. Ay. To man daa yɛn mi bi lan yɛli. Abba, you see, ma, you see, a daa nyɛ small girl ma, I thought you were a virgin. Na na ni daa ku zaŋ na kpirip ka di kpiriti agbaya. Are you sama? Di saɣim n bukaata. Eh? You see. Dundo ku nyɛ family planning ka o niŋ ka piri zaya maa, man gba ni tooi chaŋ. Don't worry, don't worry. N treat am ka discharge am, treated and discharged. It's over between us. Agbaya. So din chɛ a fa loori maa. Ka fa everything zaa ka change duu maa keys maa gba. Agbaya. Ti tamali paɣasara ti mini ya m-bala maa. Hmm? Ti ku yɛn bɔhi ka a pa virgin ti yɛn chaŋmi ka chaŋ ti bo so yaa. Hmm? Oh, you are, you are, you are a nice girl. Agbaya, you are a nice girl. And good luck. Eh? Chama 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 ti saɣim n bukaata ya. Eh? Wumma. A ŋɔ ni tooi lan gom Wumma yi o gba. Eh? M mini ni ku beni maa. O gba o ti ku be ka n daa be shɛm maa, man yɛn zaɣis o mi. Man bee m pirim bi To yɛli o ŋun ka bɔŋɔ ŋun luya gba lihimi o gari bazanwara tooni. So a ni ku gbubi man ka chɛ o bɛ naan su. A mi ni a mi bali ma pam bɛ to man man mu maa kaman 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 n suhu ku deeri bali ma. A bi nyɛ o ni niŋ o zabiri shɛm. So a chana. Pinky blink ka a bɔra bɔ ka a bɔri n sani it's over bɔ ka a bɔri n sani wula So n chaŋ. wula wɔ ka a nyɛ wula baby yi mo yɛla ni ya hmm? Naawuni zuɣu there's nothing between us bukata saɣindi n bala hmm? O bɔri ni o saɣimi mina bukata o ni nyɛ ka mina maachi ka mina height ka di nyɛ the same thing. Ni o bi lan bɔra ni a chaŋ. M ba, di bi nya a ku fom a yɛli, di ku zaŋ a naŋgban gaɣa a yi ka n-gari gaɣa. Di vooi a ka palli ni a yɛli ma. Chɛra chɛra ti cham ka cho. Ah, yurilim by force n nyɛli. Nambu mi ka di nyɛ by force. Din pa by force maa a bi yiri o, to yim o yɛla ni. You see, n daa deetiri o maa, a nya bɛ o biɛla biɛla o ma request. O ku deetiri ma, o daa bi deetiri ma, o deetiri ma mi. You see, agbaya, an ʒiya ŋɔ, hmm? Corolla X n nya, ŋun bɔ mi CRV n bala. See, you see the difference? See? Corolla X n nya, CRV Yɛlimaŋli n ka bɔ. chɛ o shiri du n-gari ma ka mali niŋgbuna gari. Ka mali gbuna gari, an ku bi yɛri din ŋuni maa. Ah, an ku bi yɛri din ŋuni maa. Man ni nyɛ nimdi ka ŋubiri bones. Man ni nyɛ nimdi ka ŋubiri bones. Oya ba ba ma man try two maa zaa. I will be able to tell you the difference between amino. Nyama man n laɣi niriba ayi maa zaa man ni tooi baŋ a ni nyɛ ninvuɣu so. Adoo! Ŋun bɔŋɔ ŋun ŋɔ 1.2 yɛri maa ka o sɔra zaɣ yinga 1.2 maa a dini maa 2 cedi dini maa ka a sɔra. Wait, 200 cedi din ka zaɣ gaŋa. Baby, daa zaɣ yɛri kɔsi goro. Yaa bɔri ti yɛna ka yɛ maa dinna ka. Wannan ya ka dali. Ka di laɣiri. Love pa by force. Di zaɣisa maa Corolla X chɛma. Zion, dim suɣulo ni kana maa, n kamina n-zaŋ a chaŋ ti wuhi n laamba ka bɛ bo a tiŋa ka niŋ a amiliya. Binshɛɣu kam bɛ ni tooi niŋ ti ma. Wula? Eh? N yɛli a ni amiliya kum mali maa. Nyama, hmm. A ni bɔrila paɣa hali ni a niŋ amiliya, nini na bom so shee. A nyɛ mani, man dunia ʒii puuni, kama man ni ku ʒi ʒi shɛli ni ʒiya ŋɔ, ka doo yɛla m-be mani. Voli n-nyɛ doo. Shɛjanima n-nyɛ dabba, shɛja kama dabba zaa shɛjanima n-nyɛ ba. A nya eh? Ka mani n-nyɛ a paɣa so a yɛn niŋ amiliya ŋɔ. Man ka nia ni n lahi yɛn kulila doo. A ni kana ti yɛri yɛtɔɣ shɛli n-niŋdi nambo shɛli maa, bɛ ni kpiŋ shee je yoli so gbali gona lan so ŋun daa niŋ ma amiliya maa, ka di ti ka buchi maa, o daa niŋ gara. Ka anfaani dini be dabba ni bee anfaani dini be amiliya ni ka n niŋdi li? Anfaani dini? Anfaani yi di be amiliya ni, n di bee m-be n yiŋa, balle a gba ti kana ni a yi niŋ ma la amiliya. M bi bɔra. M bi bɔra m paɣiya ni n ʒini hal nti kpi n-gari ni n kuli doo. Bula n-nyɛ doo, dama a barika ka doo ka. A nya a ni ku chana ka bɛ ku wahi bee a fa yi ku taɣi zali n-wahi suhigu ni a zaŋ chaŋ ti ti sheeje, a ni ku kanna ka tuhi doo zali nyin zaŋ ti o chɛɣu zuŋɔ ka di zani a tariga. Di lan kana yili ŋɔ sambani ni balle a ti yɛri ma amiliya yɛtɔɣa. Balle a ti yɛri ma ka di ŋmanila a bɔrila m bina biɛhigu chɛɣu di zani a tariga. Nam sheeje dabba kaman a ni biɛɣu ni chiyaama buɣim ni ti ku diri zibizib shɛli polo. Dabba noli n-yɛn pahi di polo. Dabba noli takahi diriba zunzun ŋubira. Bɛ ʒi paɣa yuusi ni nyɛ shɛli ka m ba ni tooi niŋ paɣa chɛɣiri niŋ a tariga zom yili ŋɔ sambani ni. Fom a noli yaa zom yili ŋɔ sambani voya nya ka doo nya ka doo nya a bi yihiri a maŋa. Naawuni ka daa bi zɔri Naawuni. N zɔri Naawuni doo zɔri Naawuni doo o zɔri Naawuni. Nyɛla ka dabba zaa nyɛ yuli ti ma chɛ a zom Naawuni. Ŋuni dabba zaa nyɛla yuli dabba zaa ha hali bɛ ni ku dɔɣi doo zuŋɔ doo m bala bɛ zaa nyɛla yuli yi dabba Naawuni ni bɔhiya pam di bahi bahindi aliinima. Bɛ yɛli ma Ali yɛltɔɣa n-daam yɛli ma Ali shee Ali ni paai ma ka m baŋ ni Ali nima bi ka abarika nti tabili dabba zaa bi ka abarika di baabaatu nyɛla Ali nima. Abarika kpe ka yi ti kpi yi kpe buɣim ni chaɣiri niŋ a. Salima. A mali binkɔbiri yaa ka binkɔb so be binkɔbiri maa puuni yɛn saɣim bɛn bala maa di tu ni a kpaŋsi lala binkɔbigu maa di ku nani ka a yihi o. To ka ba fɔɔsi n-nyɛ li. A yi ni haai yili ŋɔ n-ti n ya maa, di malila daliri. M bɔri ni yi zaŋ li mi niŋ haŋkali, ka yi sa ŋmaligi naagi ka yi ni tooi gbibi taba. M mi ni ku lihiri yi niriba ayi maa zaligu kam ni zali dundɔŋ ŋɔ puuni, yinim po ni ni ku nya naba zana. A taadee dundɔŋ ŋɔ kolibu maa, yi bi koona shinshɛɣu, yi bi koona, yi bi paɣira baanjira maa taɣitaɣi. Yi niŋ su yili ŋɔ. M bɔri yi niŋ su yili ŋɔ. Kaman man ŋun su yili ŋɔ, kaman ku lan tooi zali zaligu ka di zani. To m pomi ka bi labisira. M bi bɔri ni n ti yɛli ya, kpum a baaji, ka di nyɛla yaa, man daa bi tɛhi ni lala bala. Ni boli daliri shɛli zuɣu, shee je bihi ŋɔ, shee je bihi ŋɔ. Man da gba lahi zali zaligu Dagbaŋ ka tinzun bihi yiɣisiri li. M ba yaa labina a jɛrim maa ni. Di booni ti tinzun bihi. Tinzun nim nyɛya Dagbana alali, m ba nyɛla Dagbana ka m ma nyɛ Dagbana ka n nyɛ alali. Yi nyɛ Dagbaŋ bi lala, yi yɛli ya ka n wum. Dagbaŋ ka ti be maa, kaman lee man Dagbaŋ lee zali zali ka yi ni yiɣisiri li. Ni yɛli ŋɔ maa ka di yi bi taɣi, Naawuni zuɣu yin kpuɣi yi baajinima. M ba n-ti zaŋ zali ya. Ka yaa chana. Naawuni zuɣu m ba, I don't know. Man naa ya maa. Naawuni zuɣu niriba mi ni neen a mi pastor nim ni tooi tiba afanima bee Dagbaŋ dabba. M biɛrimi. Naawuni zuɣu a biɛri. M bi biɛra. Pon a bi biɛra shee je. M ba a doo maa nyɛla dɔr kurili. A ku biɛri ka so yɛn. Bee siɣili n tini a bala. Bee ŋuna a ka ti yab doo gba daa jɛrigi. I don't know. Niriba mi a A yi ko yɛ mi tɔ ka bi ka wuri fa. Naawuni zuɣu laa ka a gba be. Eh, yin kan siɣi maa. Ka a kpee nyɛma. Ma siɣila din bi doli la. N kpee kuumi ka n van zali ka yɛliya maa. Man na yɛn maa chɛm ya. M ba Naawuni zuɣu a nyɛ Naawuni zuɣu saha shɛli bɛ a ko yɛ tɔɣa maa hankali tuma tuma. Ŋuni? Eh, di maa jɛrilim. A yi ko yɛ mi a ba nyɛma a yi ko yɛ mi tɔɣa ka bi niŋdi ka di ŋmani a ka wuri va pari zuɣu maa niŋ hankali niŋ a zuɣu ni fa o. A ti ku pa a ba n-nyɛ ma ni su yili ŋɔ maa, n ni ku nyɛ yi ŋɔ landlord, di tu ni a ti ma di. To di pa di zaa gba, n ko piɛla ŋɔ zuɣu, di tu ni a ti ma di. A yɛn chɛ ka n yɛra laa maa, n bɔhi nim maa, because n ku mi ni yɛn ti kuri ba, n gba yɛn jɛrigi n ka n jɛrigi shɛm maa. To yi bi piligi bɔhimbu, n ba yɛn mi ni yɛn deei. Gba zaa. A zuɣu na na ti bɛ ka di bɛ shɛm. Ka a chani bɔra ni bɛ shɛm. A chani bɔra. A ku su Naawuni ti ŋmani ninvuɣu maŋli maŋ ka a su Naawuni. To a nyɛ mu din bɔ man lan yɛli maa. Tabiya o. Ma yɛn lan tura. Kiri biɛɣu ni sabiya o. A mi a bihi ayi ŋɔ. A biɛɣu ni bɛ shɛm ŋɔ maa. Mothers, give me the beat. Baba pulmoni be shɛm bɔji n ya bɔji domi amana kaji a pulmoni be shɛm bɔji n ya bɔji domi amana kaji n dɔɣi ka kpaŋ ba lihibu zanimi yim n ya zanimi yim mili ka mali n baasira N dɔɣi ka kɔŋ ba leebu zani mi yim jɛrigu n yɛla zani mi yim dɔɣi fiila ŋmanila baa gbuɣi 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 fiila kɔbilim kɔbilim ka ti be yili ŋɔ ka a bɛ niŋdi a shii yintali n yɛrila kɔbilim kɔbilim ka ti be yili ŋɔ ka a bɛ niŋdi a shii yintali Kanitua abalana, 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 kanitua abalana. Abiɛgunim biɛhigu ŋɔ, a yuli mini a sunsuuni. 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 N chɛri ŋun din be ka din ŋɔ na ti fiɛba binshɛɣu n pomi ka bi labisi wula ka nyɛ bɛ n ba yiŋa ka di shiya ni yom duu yɔri bumbu alamu ka zaŋ na yili ŋɔ a ba na piɛlli ka n yɛri ŋɔ a mi ma ka n gba miya a bi taɣi ma mina ni kuri gbaama ka ti be yili ŋɔ ka a bɛ niŋda shee yintali n yɛrila kɔbilim kɔbilim ka ti be yili ŋɔ ka a bɛ niŋda shee yintali a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni a biɛhigu biɛhigu ŋɔ a yuli mini a sunsuuni. Mothers, give me the beat. Ali wife. Kana gɔrim. Ali wife. Ka Ali be wula. Oh, sister. Jeremiah yaɣaya. Ali ka o be wula. Sister, nira yi yɛla yɛlimaŋli ka a wum a yihi o takta. A ni daa yɛli ma yɛlimaŋli shɛli maa, iri daa wum. A mi Ali ni niŋ ma shɛm? Ali dari ma zaasa n-chaɣisi chaɣisi ma. Di nyaaŋa, a mi Ali ni di ma fiila shɛli ni o yo n daasarachi ni n-ti m ba mini m ma. Ali ni tum ma tuun shɛli, nyin dini maa di na bi paai ma m-biɛrim shɛli ni gbubi maa. Ka a lahi nya ma soli zuɣu n-niŋdi ma yiriyiri. Sista, m bi niŋdi a la yiriyiri. Man nyɛ ŋun ŋuna Ali dala take away nima n-ti a laamba ka ti ni di asarachi ka o daa yo ma. Man nyɛ din su. Man laamba bi nya binshɛɣu. Man daa yɛli a mi ka a zaɣisi. Zuŋɔ daba bibili so ka a lee ku nya n-ku zo n-dola. Shee a nya bia maa. A nya bia maa, bia maa na zahi bihi pam ka a lee chɛ n-dol o. So Ali maa paɣa n-ku duɣ o. A nya Ali, Ali ŋun yi ti kpi bɛ ni sɔɣila shinshe nyeeni. Bɛ ni sɔɣila Ali shinshe nyeeni, amaa a nya mani, man ku chɛ Ali. Shee mani m-bo yɛl biɛri shɛli n-tum Ali ka di kaman ka di ku tooi yi Ali suhu ni. Ee Pinky, labimina. Zanimina kpe. Zanimina kpe. A nya bia ŋɔ, ti o yɛtɔɣa ka n ku yɛri a pumpɔŋɔ nɔ maa. Ali ni daa lan zo n-doli bia so maa m-bala. So ka daa bia ŋɔ maa. Naawuni Ka o nya. Bia so ŋun noli na ku zahi bihi ŋɔ maa. Nyini, a bi zɔri dabiɛm. Di mali yɛtɔɣa waɣila kpe m-boomi kpe ŋɔ. Mali zani, mali zani. Di bunya pa chɛla ka n yɛli ya paɣa yɛn suɣuri di bunya maa. I bi yɛli bahi yoli chani shɛm. N ŋɔ ka a ni daa nya ma maa n ŋɔ ka n daa be. A bɔhiri ma, a ni bi fɔŋ ni libata paɣa bɔhiri ma la bɔhigu? Eh? O ni daa mali loori nima ati ka a duhiri gilindi maa. O sheegi n gba. Din ku maliya maa dini m-mali n gba. A bi yɛli ni bahi yoli chani shɛm. A ni daa nya ma maa n ŋɔ ka n daa be. A ni yɛri yɛtɔɣa ka bɔhiri ma bɔhigu n ku ŋmɛmi ŋ-ŋmaai a noli. A daa bi yɛli ni hali a baabuu daani bee dakuri ni gba ni ti be n-kpe. Hali palli gba ti daa bi du. Ma ya ni bi wumdi yɛlimaŋli. Man daa yɛla. A mi Ali ni niŋ ma binshɛɣu. N problem maa ku yɛn ni nyɛ bibili ka a daa yɛn ma ka n bi wum maa. N tom da loori ti ma ni o da loori ti a. O da loori ti a. O dala loori ti ma. Maa hankali maa. Man birthday dali ka o kana ti deei loori maa ni di neei biɛɣu n ti yɛn chaŋla Dubai ka n kooli kooli Alije. N ti miitila Ali ka o gbubila jaŋ ʒee ʒiya. Ka jaŋ sabinli. A ni booni so jaŋ ʒee maa bo n-nya? Bo n-nya? Eh? Shee n-nyɛ o yee. O zuɣu ni halli ni o naba ni zaa mɔhimi. Hali ŋun zabiri mɔhimi gba. Jaato ni ka o pa laɣiri. So paɣa yɛn sɔŋ di bu maa. A mi yɛn bahi yoli chɛ nyami namda ni vu n-vu shɛm. Chɛya filata pumpɔŋɔ yaa wula ka ti niŋ a yi? Ti ni gbubi yɛtɔɣa shɛli maa di ku tooi lan sɔŋ ti ka chɛ ya ma ŋuni o ni tum ma biɛrim shɛli maa yaa kaman yi ni zaya ma n suhu tom deeri ma m-pahiri di zuɣu. So pumpɔŋɔ wula ka ti niŋ a li? A nya bia ŋɔ maa, o ku tooi niŋ haŋkali. To amaa nyama. Bilim na be o ni pam. To mani. Man ku tooi chɛ a li shee man ku pɔsi. O Naawuni. N na nya ŋɔ ka yɛri maa. Shee man fɔɔsi ku. O ni bɔri ŋun bili n-yi duu. Zani ka n yɛla. A nya a ni yɛri Ali so maa, eh? A ni daŋ kpe, nyin daŋ kpe. A nya mani, Ali ku kamina nti lahi bali ma ka m mini o niŋ come back. Ali ni daa lahi tooi naanzu shɛli n-chɛ ninni, eh? Tuuli maa daa na so. N ŋɔ yuli ka m bi chaŋ shikuru maa, man mi chaŋla shikuru. Kuma shee man kuli. N tɛha ni pumpɔŋɔ bebe n ku yi na chaŋ shikuru yi mi la ban be yiŋ ban bi chaŋla shikuru. N ŋɔ a bi chaŋ mi naagi. Oh, ok fine. A nya maa ŋuna maa ni pa decide shɛm eh? A nya a ni laɣi paɣa shɛba zaa ban yɛn gili mi bobu shee ka ti form association yiŋ Ali ni laɣi bia kam n yɛn gili mi bo shee a nya Ali shee tuma Ali tuma ka Ali ti do gballi ni ka ku tooi tam li. jɛmi la din tani jɛma maa. N jɛla, n jɛla. Ka yi yi pun jɛra yi ti toori kom la. Eh? Hey, ka ŋmɛri ma. Ka n zɔri. Hey, a jɛna ka ti lan tooi ka mi deegi a la. Eh? Di. Kai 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 da ta loya Subhanallah. Subhanallah sannu nana kafara kafara jam ti tura yawa kon kula ta yi ba hore zuwa ma ya su ya bawa fasar ya bawa na zo na zo wani far pam na zo a imani ku zama barka sa I don't know why. An ya jini ni la ka pun be ya kurgu ma kala abin ma kana ma abba kayan ku har kon ma tara ya ba ma ki aduna ti ma mi an mi an trayar bai shi ama Ka ka ce ko ko da kuma ka ka zo te to change. Ko change kara change ka foro ti ana ti di o te ka pa jiwa wa ala kai ta kai ta yi ko ka A a a ko so a ma kai biya bai shi asiyar na ma ka so nyere ti yere ma shi ma ka lehra don ku ci daga sham ha mi mi an bukhur bai shi asiyar A a mi jira kan dra ko ko ban change ma. Ban sugro anya saha wata nan saha ne ba ta saha ba so bin shi'an ku tunan ka tunan bin mi don nan nan na ta nashin abba kora kam ka ai ma yin dole ne la kona ma abu to ai abin ya nasara ya fada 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 ne wa hapwa eh afo yurbe bin balaga ya twa yo kuma ta kuro ka lanna ma wahra kom dole. Masa, Kema. Aisha. Masa ya amalo chana. Mpa amba ya amalo chana ka abuara ka yunu ma ka bara gamma. Ya amalo chana. A paɣa m-bala. Mpa amba Aisha. Mambo miu. Oh. Ya, ambula mbora force nyela. Aisha. Ya ambula mbora ka ku dwel ma force nyela. Aisha. Zom nawun dim sol Aisha. Aisha zom nawun dim sol. Ta bu antuma. Ya ye force, ya ambula mbora. O force dwel ma. Ai bora ni tubula mbora force nyela. An ya ce o dirma fila sharabu. Ya zo mo yina. O yen ka tani yina mambo en pa bara. Aisha. Zom nawun di yarla dim solo. Antuma kurube. Juma na na rent ma drab nya. Dra nya ko rent juma anto. Ka ton da dash ma dan ka ta bar ma. Ma bar mo to sai ban shaka ka. O so 100. Moto ma kwa kan ce na ni zan rent juma ta. Dim solo Ma nan ko la. rent juma ale rent ma kan jar zurbu da bayi ne be. Ai rasa. Ya don ya ce o dir fila sharabu. Mbila mbora am ka force nyela. Aisha zom nawun zom nawun Aisha zom nawun zom nawun Aisha zom dim dim Oh, zom I nawun. embarrassing mama. Mbila mbora Zom ai. nawun Aisha. Mbila mbora. Antuma da. Ndo ba ni bɔni n bɔri shɛm Aisha yɛma yɛma o paɣa nya. Ai Ba boyfriend da bala mbila mbora. Oh Aisha. Ala arma ma ka ga boni ma ba. Ndo ndo a dihi ma a laɣari a laɣari paɣa ka a ti yomi do ka yi na a paɣa n bala. En yɔnum zaa mili o yɛla na maa na shili ti yina ti ku. Ai yana mi mi yɛla ka ka laɣari. In kuna waɣala ka yɛn dira. Ka nyɛ ŋun so a ka ma laɣari bee ka la ka kula n bɛ tom bila n bɔra ŋun kam pa bɔra a mi ŋun so a ku lihi mi up and down ka biɛɣu n nyɛ mi. Ai. Force n nyɛli. N ti zo ti nyam taba ti nyam taba ti zo kam. N ti zo a mi ni diri vi n puli ni diri vi nyama. A ni yɛŋɔ bihi maa, ti mali niŋdi ba shɛm. O ni daa ni a haai m duu too maa, n di ku yɛn haai ya duu too. Di say a haai duu maa kaman 600 Ghana. A haai duu maa kaman 600 Ghana. A haai duu maa ka a calculate kaman a di ku yɛn mali kpɛri hotel Island bala maa. Ok, ti kpaŋ kaman 50 cedi bee 60 cedi. So a di ku guli bu 40. Naɣila a di balance a liɣiri maa. Lala ka ti niŋda ti ku nyɛ bɛ ti yɛn haai ya duu too ka calculate a di yɛn yɔri hotel bee Island n nyɛli a ti guli paɣa maa ka a dampo bahi. N doo nyama n ti mi ka a ti kuhi paɣa zuɣu ui ka ti ni nyini paɣa n bala gama ka n ku ŋmaari tiktok biɛɣu kam biɛɣu kam n wuhiri o gbuna ban ŋɔ maa ti bi niŋdi ba amiliya Naawuni zuɣu goli ka zaŋ bahi zuɣu to nyɛ o surprise o o ni yi a yɛla ni gba o Naawuni zuɣu makasi o laɣiri Naawuni zuɣu makasi o sani kaman foon Naawuni zuɣu ka n zaŋ a ti o pam ka o sani kaman deego maa ban gula man malila pin shɛli din yɛn taai yaa ka gula n kanna so boyi ŋɔ kɔndɔm bala fiesta kɔndɔm dum so n bala n doo deei maa a pini n bala yaa Naawuni din ka yi zaŋ taai deema niŋ maa zalisi niŋ maa zalisi Ka a ni fa m paɣa ka zaŋ li ti ma maa, n ni niŋ li bo? A ni baŋ a yi niŋ a maŋ shɛli, chaŋ chaŋ ti nya bia so a nyaŋ gba ni chaŋ domi o zaa bɛn waste a idea maa ni. So ni ti chɛ ka ni taai 200 yaa next time yaa. Paɣa sɔro yaa. Paɣa sɔro. Baby, baby. She wants more. Yeah. So, oh, nkana, nkana. Ah, so, an ba moto shɛŋa bina barili. O ni bɔhi tiŋa. An bɔm ya bina barili. Ka ni yɛla shɛm. Aisha, aba so bina bari moto nim mo. Mama mi ni bi lan bari. Daa inspire ka mi yaɣi. Joya. Nɛnsi ba kula n taɣi ŋun gara yaa zali ya. Jebina bahri din bɔŋɔ maa. Baby girl. Masa Afa pa ka na buru ma. Nyini bini maa zuɣu ka a yɛra ni gba gbaai gbaai shɛm maa bini maa zuɣu saa n bala bini maa zuɣu ka a ku yɛra ni gba shɛm maa. Eh? Pa na ya. Tanteni ya zo. Nyɛla Musa baɣa wuhira nyɛ Musa baɣa bari yili ŋɔ sambani a tibili kpɛm ŋɔ to ku yɛlim ma bo ka kaman bo ka a ni tooi ku zaŋ ku maagi bee n ku yihi biɛrim shɛli din be n suhu ni ka n kula. N bɔri N yɛli n yom n bɔri yom pam. Kulim ma ka n chɛ ka dabba ka bɛ baŋ a jilima ni nyɛ binshɛɣu. Salima, kulim ma ka n chɛ ka dabba ka bɛ baŋ a dariza ni nyɛ binshɛɣu. Salima, kulim ma ka n chɛ ka a baŋ ni a mali jilima ka n labisi a jilima ti a. Salima, kulim ma ka n chɛ ka dabba zaaha baŋ ni yi paɣiba yinim n-wɔrigi ka dabba ʒi. Ka n chɛ ka a ʒini tia maa ka A gbaya gbaanda, zom Naawuni jilima. Salima zom Naawuni maa pa lala. Salima zom Naawuni. Oi! Salima, n nyɛla ŋun yɛn pali alikauli n-labisi a suhupiɛlli ti a. Salima zom Naawuni. Salima zom Naawuni. Saɣi ti ma ka n chɛ ka a ʒini tia mahim ka teegi a naba. Salima saɣi ti ma ka n chɛ ka a baŋ ni jilima nir n-nyɛ a. Salima zom Naawuni. Chɛ ka n niŋ a amiliya. Chɛ ka n niŋ a amiliya ka n labi zaɣ suhupiɛlli ti a. Chɛ ka n niŋ a amiliya ka n labi zaɣ suhupiɛlli ti a. Salima, ka n dabba zaa nya. Big boy is cartoon. Fresh girl and fresh boy. Fresh girl ko cartoon. Ka kuma ya kunya. Ndio sun ga run kuma ka gbani bi haka. Ŋuni wa ba di kɔhila din tooi mɛ shɛba yili o. Ma shɛba yɛn ŋmanila pata. Zaɣ kataŋ ŋɔ. Ka mi be sun ga run. Na ma so bɛ hai bɛni ka mali loori. Ama yi nyɛli. Ai ka ka no gbani ni na du ya no. Ka taali nyɛ di niŋ alahichi tum bee bi yɛn bɛ box house. Ai kai ka din di nyɛli o. Ma loori ka bi ti pahi kpam ŋɔ ka a kpuɣi moto bara loori ba. Oh, n jɛli o. A viɛli pam bee bi niŋ alahichi tum Eh, ka n ba polo tiri o bua bee piɛɣu laasabu. Bua ka toori ka chana ti bɔri mi. Amma yɛlima mi nyɛ loori bi lihiri li la ŋɔ bi na ʒi nyɛli. Ka bani gba ni bi viɛli kuli mi din diri binshɛɣu zuɣu. Abu, ŋuni viɛli kuli mi din yɛn bo so zuɣu amaa di nyɛla din yɛn ni miri so. Amma ni daa bu a ma iya iya a mali maa tiŋ maa naa o daa gili ŋmali tiŋ maa zaa niriba maa mi yi puuni gbaai ma shɛm. Amma kom mi mi ka mali yi zaa amma yi tinzun bihi ŋɔ chaŋ. Amma ninvuɣ yoli ka a be ka bɛ tiri ma jilima maa amma gbahi yoli pam lala gbahi yoli maa yooga maa tinzun bihi ŋɔ a yɛm o kuli maa ya ka o ku o chaŋ zaŋ a zuɣu vuli maa a ni nya so nyo ka so nyo. Ah, dama mali bɛ tiri gbana din yɛn bala. ZackNation.net. Ŋmɛrima yaya. Bɔli yɛli maa ti bi yɛn deeli. Mani pa ʒiya ŋɔ maa yaa. A yi tum ba. Bala ka n zaŋ yuma ayi n guha baŋ a daŋ yɛla yaa. N gba labina ti tu a ba. Ka di lura. A yi tum ma. Ma ka bunda dɔɣa. Dem solo. Aba mani deei. 1-1. Pumpɔŋɔ shee violence. Shee violence. So yi nya ni di ka ʒiya a gba dolo nti nyo. Shee violence. Peace nyaɣisi ba but sometimes shee violence. So yi tuwa ka bi niŋ o shɛli yaa di shino a gba tumo. Ŋun bala maa nyɛla danyura. Ŋun bala maa mi kɔhirila dam. Ŋun bala maa doo kala girls. Ŋun bala maa mi zaŋla bihi tiri tuhi. Shee violence. Yakubu ŋun tɛhila ŋma ʒiri ka ŋma plaster gbulli tabila nyaŋa ka yɛli ni bɛ lala bi nyɛ violence. Tigbandoo ŋun tɛhila a paɣa laɣiri niŋ a miliya ka bɛ yɔla 1 million ka tudu baŋgara nyɛ violence. John. Yama, peace is overrated. Di taɣi so bala yɔli this time so yi nyaŋa ka labi so ni violence. A ku tooi nyuri shigari ka yi saɣisi ma ŋun nyuri fari. No. Dagbaŋ piligu na ba tɔhi daa beni to n yim na ti yɛli. Shɛba pa gbubi mi ni maka bili noli ka noli ka m bili m bi lan deegi boli yoli. So a yi tum ba dama bala ka n zaŋ yuma ayi n guhi a baŋ a daŋ yɛla yaa n gba labina ti tu a ba. A yi tum ma dama maka buu n-daa to a. Dem solo a gba mali deei one one. Pumpɔŋɔ shee violence. Peace yaɣisi pam but sometimes shee violence. So yi nya ni di kaashiya a gba dolo nti nyo shee violence. A bi nya bɛn daa yɛn boli ma yoli ka yi na ti tiba to ka o daai n labina yaa wicked game. Ka lan kana yaa ya bi yuhimi o sports stadium yaa so daa labi ma pam ka yɛn guugi man yɛli kai daami o yaa chana. Yama, ti ni pa ʒiya ŋɔ maa, a yɛn saɣisi ti gba ka bi lo yaa voice, ti ni ti dola ni violence. Ni love at heart, ka pii shɛba yura ka je shɛba bo naa fiki way maa, so ti doli ba ni violence. Kutulinima ka bi yɛra ni ninkpeesi ka ti niŋdi ba, aba, ni karimbaani ka ti niŋdi ba, gilima ka ti niŋdi ba. Ama jilima yi sɔŋ ka jilima kpuɣi Guinness nim kola maa ni kana ti buɣi Buti buti ka yɛn doli ba bɛ jaɣa bi fuhi Nyuli ŋɔ ŋun nɔ n-gili ni chaɣa bi kuhi Nintam Bala yoli maa ŋun yaɣiya hoo Open your eye, shine your eye Zola Violence Academy School Prefect n-yɛri ya maa. Kai a niŋ ninkuri yoli pam wala ban ka kuli nya a hali maa n-chɛ ka n nya a wula ni kali ni n-ti yɛn tooi maa a yɛn ni wula a bi maa nyaŋya pam sunsuuni ŋɔ zaa ha mi a alahichi kaɣidee kaɣidee Naawuni zuɣu boli yoli ka n je ka n tabi dim ma m-bɛla. Kama ka a gba yɛli. A bi maa yin yɛri fa yin po naa naa so zaŋ chaŋ tama kuyo sa shee je ya. O so ba zaŋ ba ha yin yiɣisi yiɣisi Ma na bɛ rukuya kpamda ti ta. Ba yiɣisi n ti. Agoshi pa pa mu ka wa mu che ka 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 pa ma. Eh? Pa mu ka wa mu ka pa ma. Eh? Ya ya re. A daa fa yiŋ samli. O o to ko ma ka ba so ne ya re. A fa yiŋ chani di samli n deeya. E mana o ni mɔhi. Naawuni zuɣu yɛla n-nyɛ ma maa. Di ma niŋ nawa shɛm maa zaa. Ai, naa bini maa, din zilisigu ka n zaŋ ti a maa, n zilisa ma. A ka alaafee viɛnyɛla. A ŋɔ ŋɔ shi, m ma na kpe n saɣi. Chaŋ ti tooi a kom. O ni dɔɣiya pam. Naawuni maa ka Jibril ni dɔɣiya. Naa daa ni pun bɔŋɔ. Kpɛhi suɣiri ni o la zaŋ o bahi. Zaŋ o bahi. A kpa kpɛ ni yina o. Mani ni bahi a kpa. Nye! Zaŋ o bahi o. Ah! Ba, Naawuni. Chɛm tɛha ka na chɛm duu maa ni ka na ya to san wace to lu ma ka ba na to na ba na a niŋ yɛda a niŋ yɛda na a niŋ yɛda laakari yɛn chɛm ko na ka ka yɛ polo wa ka ne ka jiri ma bo nyuŋ ka ti yi shɛm ma wula bo nyuŋ la wula paɣa ka ka ti niŋ ka di buɣum taara a yili ma di niŋ la wula a ti niŋ ka a na n ku niŋ bini ha ti dɔɣi bi kura ŋɔ ka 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 na kubu to daa mara ni to to chɛma wula a ba din din ŋmaligi la wula maa ni ka loori kurili ma Bia maa nyɛ booni. Ka a ʒini ma diɛma bee binshaɣu ka n tabi sɔŋ a bula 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 n tabi sɔŋ bula A na ʒini bo sponsors? Eh, n nan bo a na ʒini tima a na ʒini tima sponsors maa na a gindi saɣim din yuli tiri niriba ni bi di sɔŋ ma mi ya wula yɛltɔɣa yuya m bala Ka a nyɛ kɔfiri ka bi sama. So so de ni ti shee gba n bia yɛn deei n ti shee gba zuu maa yɛn deei. Zaŋ ti puhi bi duri paya. Ŋuni Zaŋ ti puhi bi ŋuni duri paya. ya ŋɔ zaa yi ni de bin yina luɣu shɛli Dagbaŋ zaa yi mi bin dɔɣi sokam ni ni hali shɛli. Wula wula ka a nini ku ba a ninsalisili zuɣu shɛm? Ah, n ku mali hali ti ku paligiri ŋɔ maa ka hali ka shee na ku bi sheeri na yɛn zuɣu. Man tɛha gaari maa daa nyɛ bia a yɛn be shɛm. Ai, ka tom puhira. Nimash, Nimash. Salma. Oi, paɣa dede. A maraba. Oi, i maraba. Na, ni gɔrim. Nimash. Hali kooli gba zuŋɔ daba asu bela n suhu ni ka n yɛn koola mi. Salma. Oi, a bari bia. Naawuni zuɣu ti paabu niŋ ku bala ka zuɣusaa zuɣusaa maa ka n ku yɛn chaɣ n doli na ti chaɣ baŋ ni n kana. Ai aba n ni ʒiri sani maa n bee n ʒini. N zo n sani n bala. N ni chaŋ nimaani maa m mini o m beni. Ka o zaŋ ma ka a ni ti wuhi o niriba ka bɛ bɔŋ. N yɛli Tamar saɣisara ni lihiri n yidaanim doya tiŋa, ka yi zaŋ yi nina n-kpa zuɣusaa m-bɔri bɛ shee. Ali daa malila binshɛɣukam ka duhiri loori, ka Ali mi ka halli. O mi bi duhiri loori, o chanila tiŋa, tiŋkpaŋ ka ti tom yina maa, ka o mi mali halli. Nimash, ʒiya bɔri viɛlim, ʒiya bɔri ni sokam nyam ma. A bi nya, Nimash, a kurigirim maa, a kpaɣi a ni gbaŋ n-lihi, a ni baŋ ni a kurigirim maa. Di chɛ ka man chaŋ ti zaŋ li sanna ka di nyɛ problem ka bo daliri n-gari dunia ni yɛm ma, mani m-bɔŋɔ n yi dan bela ŋ-ŋɔ. Di bi ʒiri ti sani shɛli yɛli. Ai, no, m po Naawuni kaman dee yaa nyini m-bi paɣi ma bee nyini m-bi bili zaa binshɛɣu kam ka ku chaŋ chaŋ laati gbaŋ ŋɔ. A yi ti tiri Tamar bihi yaa, ti ni mɔɣu zaŋ ti shɛli n-gari o naa zuɣu ka bɛ suhi. Amaa man kul ku chaŋ ni a ni di dahim ma la ka n ku chaŋ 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 ti lan doli doo ŋɔ ti tib o. Ŋuni, a ni jiri yɛtɔɣ shɛli, m mi shiri ti yɛtɔɣa ka yɛli ma, a mi maa ex n-daa bala. Amaa suɣilo, suɣilo ka man daa zaŋ hal ka o ti bɔh a niŋ amiliya, amaa nyini ŋun daa sa man ka chibi. So zuɣu ka yi ti zaŋ nyin maŋa leei ninvuɣ maŋli, abi ka yɛn tu ma ni, oi, naa zuɣu a ku tooi tu ma. Ka daa lahi mini a li n-daa filaani Dimash n control yin suhu pam eh ka bi bɔra eh ni ʒiya ŋɔ n bi bɔri ni m mini n zo. Ni ti zari ka chɛ a nyɛ nyini, eh? Man dunia ʒii puuni zaa bɛn yɛli ni n tiri ma n dim nyini ka yɛn tiri. Nyini, mani, eh, mani ŋɔ. Nyini ka yɛn tiri. Man ŋun ku yiɣisira ni bɛ nyari sirachi, bɛ ti yɛn ni leefi, bɛ ti yɛn ni amiliya. To man kpaŋ maŋa. Ka man kpaŋ maŋa ti nyɛli n ti a, ka a ti wuhi ma ni a dim nyɛ ma. Amaa maŋa a daa bi nyɛli mi, a daa naan ku zaŋ ti ma. Ŋuni? A di daa nyɛli, a daa naan ku zaŋ ti ma. Man ku saɣimi ka o bɔma, man ku saɣi ka chibi doo kaman Ali tatabo ka o mɔɣisi zuɣu m-bɔma. Bɔzuɣu? Bɔzuɣu naan gum ma gba, naan ku gum ma. Oi! Man ŋɔ asara ka bɛ daa ku mali ti ma ka man zaŋ pahi m malo ka daagi bahi Naawuni zuɣu ka n suhu dii pali maa. Saɣi man baŋsa ka a baŋ. Ka di ti bi niŋ boo, ka m mi chaŋ ti Oi! Ni maa shidɔŋ ŋuna a kpaŋ a maŋa. To dini yɛn wahi ni mani. Man salima, man mali zuɣu pam, to a lee niŋ ma amiliya ka chɛ ma m malila n leefi. Naa zuɣu a ku tooi zaŋ a daanaa sani duu na ni a ti yɛli ma o. Salima, man paɣa Naawuni. Daanaa sani doo ku tooi Kpaŋ maa maa ka doo ku kpe na a yiŋa nti bɔhi a laamba ka di nyɛla a zuɣu ka. Aye, ŋɔ nya yin takahi, ŋɔ nya yin takahi. Ee, shisa buga lu baaji ŋɔ. Broda, broda, chɛ ka o baŋ yaa ni ka yi ni daanaa sani yi ni ti tibiti zuɣu puuni niŋ ka ti saŋ ni ti. Naawuni zuɣu ka yɛri ma. Soya. A ti nyɛ o tati wa paɣa Naawuni. A na gbaari biɛla biɛla o laɣima maa zaŋ o kpɛ baaba sani ka bi ti sheegi o kpɛma. Ni bɔri shɛm bala. Ni bɔri shɛm. Ni maa an yɛli. Ni maa an yɛli. Ni maa daaru an yɛli. An yɛli. Ni maa. Kichema, kichema. Kwai! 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 Naawuni ku nyɛli mi chili muuni tu chili tɔŋ ni shɛm la ŋɔ ŋuna ayi da kpɛm yili ka di yɛn kpɛmi da kpɛm yili da kpɛm yili yi ŋɔ nim daa yim yana bi gɔli so maa ni so yɛ yili ŋɔ nima to din bala maa nyɛla ku nyɛ shɛm ŋɔ maa eh n ku nyɛ shɛm ŋɔ maa lala ka a dini wuhi ni ti nyɛ ma yili ŋɔ nim daa yi ka yɔɣɔ buɣim taaya buɣim taaya buɣim taaya ka ko tɔɣa bɛ eh Kpɛnta kpɛlli kpɛnta kpɛlli ti zaŋ ma nyɛ tunsundira. N baa bo viriki mali shee maa. A wula di hali tuun ti ti ka ti ku tooi naai niŋ ti yuui. Ee, n waya a bɔri gba viɛla n bi kpɛla yi yɛri ka ti biɛri bɛ ka n ŋubi. Bɛ niŋdila di tankpa luɣisa bahiri yi zuɣu ka n bɔ yɛla ni zaa kpuɣi jiŋli hali n tooi jɛnaba kom kpɛri ti su jɛnaba kom. Ti zaa. Nyama, hey, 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 bro, hey. Ulu ba ni me pese me ware mi. Ena mi ba ni chen ena ye bon kum. To ku mi ba ye bware. Ha ko su gwe ye ye bware. Ha ku. Hey, hey, un yap tan Hey, hey, ah ah. Bro, hey, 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 nyere. Anya nyere. Aku yi dunya sha yer so. A ku yi dunya sha yer so. Nyere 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 yi ye bulu ni ka se ne la tan nyere. Bro, ai jin la bai. Za da bi ma ba ma ase ne. Ah ah. Na zo ase ne. Ka tom lihiri nyaŋ so kam. Ka tom lihiri nyaŋ so kam. To Naawuni Ma nara. ti bahiri. Naawuni nara. Naawuni ko na a ku tooi ku niŋ ma binshɛɣu. A bi haai Yiŋa. A yiŋ bɔŋɔ. Ka ku be a ba yiŋa. Ŋun ba yiŋa. Ŋun ba yiŋa. Ka ku be a ba yiŋa. Ŋun haai be bee ko o Ka ti zaŋ kamo doo na. Ba yi ti haai tuun ti biisi. Biisi gba niŋla ban booni shɛm. Allahu akbar. Yi keesi ŋɔ maa ni. Ma ni ka saha ni ʒiri keesi ŋɔ. A ba nyɛla a ba nyɛla da a zaŋ ma ku tɔɣa bɛ ŋɔ ni ni ba ta paɣa lu tiŋgbani. A yɛ zaŋ yi ma ku tɔɣa ni ba ta paɣa lu tiŋgbani. O ba ni mi pa ni mi pa se mi waari. Gɔsiya a gɔra gɔli a ti fɔ saa na mi waari. Bro, bro. Ee ma ka ca bro a ti fɔ wo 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 yɛ wo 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 fɛ nana fi wɔ. Kambɔndo di sakiya. A je kum ku fɔ bi bɛ. Wo ko saa na wo waari. Wa ne ma mi mi ko yɛ ni wa ni wa Ay bro bro an ŋmara ʒiri maa ay an ŋmara ʒiri maa kai ay an ŋmara ʒiri maa. Kai bro. Bro paɣasa paɣasa maa. Mukuro, mukuro, wo bɛ tuma ba wo bi fi ye ni papa wɔ hɔ ne ko baba. Yɛrɛ lungu lungu sɛ ɛyɛ. Ee mɛ bi sɛ o ɛyɛ. O ba sɛ sɛ yɛ yɛ nyɛ bibia. Mo yɛ bibia sɛ ma ho sɛ wa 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 sɔrɔ sɛ de eku o mi. Wa wa ya Ka ku zaŋ a dagɔrim kana a taʒi. Ka ba ŋɔ ni a yi yiri ti bia. Nyɛ hayi ti tima ti bo shee ka tiya niŋ ŋa. Nyɛ hayi ti tima ti bo ka pa ta hayi. Ni kɔ re ma. Ka ka pa bi ka bi ka pa re. Ka ta re nyɛla ka la ŋɔya. So so nyin dɔɣi tima so tindi tindi dɔɣi tima. Zo paɣa maa na. Ni ye kuli da ba. Ni ye pa re na. So ŋɔya so bɛ bi paai ti na laɣisi ka ti ya paai ba laɣisi. Na bi chama. A zaani ma. Mi ni sɛ mu wɔ polisi. Mɛ tuma bu polisi mɛ bu mɛ bu o bu ka sa. Ni y'o dɔn mi Ni y'o bɛ kpari yi. E ku nyɔ ya kɔni ka jɔ zaŋ i chaŋ o. Ni y'o. Ka bɔ buguri gba yi ka yi ŋuni tɔ. Ka buguri bɛ wa doo na duu. Sɛnso na nyo. Sɛnso na nyo. Ba nyɔŋɔ ba ba nyɔŋɔ sisan sokam cɛ lo mina ba nyɔŋɔ nyɔŋɔ ayi cɛ cɛ ya ko mina. Sɛku do a ni kini na i bɛ yɔrɔ min ko ni wari si. Ban da yɛrɛ de family and friends la ban na. N b'a nyɔŋɔ olu ma na jama ta de ka ban na ka nyɔŋɔ. N'a cɛla o liiga n'a zaŋ o liiga n bahi n'a ko yɛlɛ ma. Kan bɔra a liiga. N bɔra a liiga. Wula. Olu ma a Wula y'a ka wele kura ya chama na mun mun kɔ. N ba Ni ti ti bɔ shee ka ti ya ni yiri o i ku to na n control tiri ma. An duuri ŋɔ la a nyɛ biɛhigu yaa eh binshɛɣu n bi kpɛm biɛhigu ti Duuma Naawuni ni nam dunia n nam ti yaba Adam mini ti paɣa Awa ka bɛ yiɣisina n dɔɣiri bihi ka bihi maa tiŋgbani maa ti yɛligira ka Naawuni nya kaman di tu ni biɛhigu be bɛ sunsuuni dama ka dɔɣibu maa n-nyɛ li ka o pii anabawani n-timdi anabawani maa hali nti chɛ ka yihiri litaafinim na n-tiri lala anabawani ŋɔ maa ni bɛ zaŋ yɛli bɛ daal umma ka bɛ baŋ biɛhigu din beni. Zabura be di puuni, Injila be di puuni, Atawura be di puuni nti pahi Alkur'aani. Biɛhigu zuɣu ka nyin ti yɛli a ni nyin ka biɛhigu ni nyin niŋla business. N jafiri. N jafiri. Aja a jafiri a eh Naawuni so diri yɛn pila dahin shɛli n ti naai suŋ amaa ka a ni niŋ shɛm ŋɔ ka a yina ti yɛli ti ni a jafiri ni nyin mini nyɛ min dira n laɣindi diri ka nyura ka o bukaata ti gbaai ka a chaajo n ŋma ʒiri ni nyin bi bɔri ninsalisili nyin niŋdila business lihi din bahinda luɣ shɛli polo bɔ ka a ni tooi zaŋ ŋme nyɔɣu Bimbo yɛlimi ti a ni tooi zaŋ binshɛɣu ŋme nyɔɣu bee ka a mali tiri puhi. N biɛhigu maa, daanshɛli ka bɛ yɛn piigi ka zuŋɔ ka a zani a ni niŋ binshɛɣu shɛŋa maa ka a yɛli ti yɛli ti ni a jɛvuri. Zaŋ ti puhi jaaki di pa fulaannima ka a zaŋ ti puhi naɣila dee Dagbamba ka nyɛ ŋɔ maa Dagbaŋ nya nyɛ Dagbaŋ ya mi ti ni di nya gba ka a ʒiya ŋɔ. A jɛvuri ka a tabi puya cheera. So yɛn nyɛ n-di so ku yɛn zaŋ a tabili o maŋa n-gba pihi di a mi ŋɔ zaa ni mi tabi ŋɔ maa chɛ a ni zaŋ o tabili m maŋa m bini ŋɔ ni chaŋ viɛnyɛla di biɛɣira mi a mi ni shɛba n-daa nyɛli dahin shɛli ka a gba ti nyɛli zuŋɔ maa. A'a eh eh to zalima to bɔɣa a tahiri ŋɔ maa man bi nya a tahim maa di soli dollar a yɛli ma ni niŋ ka bukaata ka nyin daa yɛli ka m pa chɛ ka niŋ ni n business to pumpɔŋɔ a ni pa nya ka n gbaari maa ka di lan lɛbi taabo bee ka la to n jafiri. Yaa zaŋmi ninsalisili ni biɛhigu n-tabili a maŋa. A yi nya a a ti a biɛri saha nyini ŋɔ, ka a teeku ŋmaa bɔrili ni o ti kpɔri noli ka a darigi yihi li na. Kam na n-laɣiri bɔbu, n kam na n-laɣiri m bi kara biɛhigu bɔbu yaŋɔ. Ka a kana laɣiri bɔbu maa yaa, eeh, daa duri walana. Ninvuɣ maŋa fa kara ni dɔɣa ka a ka yɛm. Ka yɛn zaŋ ti puhi ka nyin mali ŋmɛri yɔɣu. A ni taɣiri shɛli ŋɔ maa, man nya li. Ai, man ti mila tab ka be. A daa ni ni bahi yoli, a daa ni ni bahi yoli ka m bi bahiri yoli ŋɔ maa, din lan, din lan zabira maa. Ninsalinima yɛn ka a liɣiri maa so chɛ ka biɛhigu be a mini ninsalinim sunsuuni. Di chɛ m-paari niriba n-kpaari niriba dundoya kɔkɔkɔ ku mi ti mala. Amaa so ŋun maa ku mi ti mali o ka o kana ti kpahi a duu dundoya n-yɛli ni nyin niŋ laa business. Ai, man pɔhim suhu danyuriba gba beni. Ai, a ma yɛri ba pɔhim suhu ka a yɛri ba. Ni ka pahi so danyura. A mi na bahila noli ʒiya maa. A ni ku tooi sɔŋ a kpee maa, a mi na bahila noli maa. Kaman fali. Ba ŋuna chama samba. O chaɣa so ʒiya. N yuli di bi booni Ali. N yuli di booni Zulu. Tamazaa Zulu. Love you. Ali alaafee ka n yaa kpɛna ka mini a gbaari suŋ din yɛn niŋ anfaani ti mini a zaa. N yɛmi yaa chaŋ nti bo salima shee. Kpaŋmi a maŋa ka a bo salima n-zaŋ o na ti lɛbi a paɣa, ka a niŋgbuna ka di maai, ka a nya suhudoo ka nya gom biɛli. A paɣa m-bala. Zinchili ka a lahi paai ma ka a kuhi. M bi tɛhi ni salima ni yi a nuu ni hal ni zuŋɔ a nya suhudoo. Ni a yɛn nyala suhudoo ka a suhu paligi maa, suhu yi bi dɔni din paligi. M ma, ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, n di bi zaɣisi ka n ku bo n-nya salima. Man dii di bo n-nya salima n naan tim sandaani ka zaŋ o labisina. N ni chɛ salima ka laɣi bia kam zaa ka o be kaman ŋuna. Ni di bɔri shɛm maa m-bi nya li. A ku tooi nya li. Man daa tani ni Choyi nyɛla paɣa so ŋun ku ʒi doo. A ku tooi ku nya. So ŋun yi nya salima nyɛ kam ka n yɛn niŋ ka o lɛbi m paɣa n yɛn niŋ. Salima, kamina! Ai, m ma, m ma m-bɔŋɔ, biɛli m-bɔŋɔ. Salima. Ma, a mini o yuli, a mini o yuli. Ai, Salima m-bala. M mi o mi. Salima, a viɛli paɣa m-bala. A viɛli paɣa n-daa bala. Musa, yaa bia a viɛli paɣa maa yɛli, o yɛtɔɣa ka ti na ʒiya yɛli. Ma, n biɛli paɣa m-bala. Salima, ŋun bɔŋɔ yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Ee, a biɛli paɣa yi m-bala Musa, yaa zaŋ o, yaa nyɛ o, n zaŋ o mali a viɛli na. Wai Musa, a kpaŋ a maŋa. Wai, a biɛli paɣa m-bala ka o na yɛn chaŋ ti bo o shee. Ma, n paɣa m-bala. Salima. Salima, ŋun daa niŋ a lala maa? Eh? Musa, o daa bi niŋ o la, Shetani n-daa Ka Naawuni mi ti chɛ ka a pirig o mali. Ma ka yɛtɔɣ waɣila n-lan nyɛ li. Naawuni niŋ alibarika niŋ a nyɛvili ni. Naawuni zuɣu salima m-paɣi m-bala. A nya o, binshɛɣu ku tooi ku chɛ ka ŋun yi o yɛli. N nyɛla ŋun yɛn labisi o suhu tooni, o suhu lan ka o sani, ka yɛn labisi o suhu tooni. A yɛn labisi o suhu tooni di palo a jɛli nuu ni, doo yɛn ŋme o gbaŋ suhi. Hey! A yi bɔri ni salima nyɛ suhupiɛlli, shɛli niŋ suhupiɛlli ka o nyɛ suhupiɛlli ka a viɛli nyɛ suhudoo ka a viɛli naba ayi za tiŋa. Ma, Naawuni zuɣu, hal di nyɛla m ba so ŋun dɔɣi ma. Kai! Ii, hal di kul nyɛla m ba so ŋun dɔɣi ma n-niŋ salima ŋɔ. Naawuni zuɣu, n nyɛla ŋun yɛn kpuɣi salima. Musa, ka n tuntɔŋ ŋɔ ni a deeri salima, a cheer o. M cheer o bee? Ma paɣiya. A cheer o. A yɛli paɣa Laban. Ma, binshɛɣu tooi yihi ma salima. Din tooi yihi. Musa! A ka alaafee? M paɣa m-bala. N daamiliya paɣa m-bala. Man gba daamiliya paɣa m-bala. Bɔsi m mini o ma laɣiri kauli ni taba. Musa, amaa nyama, a biɛli m-bala. N ku tooi saɣim a suhu. A biɛli mi ku tooi saɣim a suhu. A mi ku tooi saɣim a biɛli suhu. Din suɣili di tahi suhugarigu na yini. A biɛli daamiliya paɣa m-bala, ka Shetani ni chɛ ka o miligi. Ka Naawuni chɛ ka o yɛn chaŋ ti buɣi shikaafi suhu mali ma ŋuni ka taali n-nyɛ li? So ŋɔ garisi ti a viɛli ka Naawuni deei dali. Binshɛɣu n-kani ni tooi yihi ma salima ni. Binshɛŋa beni din yihi salima ni. Binshɛŋa beni din yihi salima ni. A yi salima m paɣa m-bala. M paɣa m-bala. Paɣa m-bala. Paɣa m-bala. Paɣa m-bala. Hey! M paɣa m-bala. Hey! Ni a yi ti bia ŋɔ n yɛn bumi gaŋgaŋ bɔɣu ka bo hali ka ti ku kuli n beni a gaŋ n bɔɣu buri a gaŋ n bɔɣu pɔi ka na cha N-jɛli a ni kuli salima man gba naan bumi gaŋgaŋ bɔɣu raayi ŋɔ. Naawuni so binshɛŋ ka n ni tooi yihi ma salima ni di niriba ka Dagbaŋ n ni tooi yihi ma salima ni. Nyama, yaa nyɛ a yi kuli salima yuli ŋɔ no mercy. A balana ku nyɛ a balana, ka a ma nyi ku nyɛ a ma nyiga. Yaa ka ma nyi bɛ nyɛla a ma nyiga, ka a balana ka di nyɛ a balana. Musa a tuna! Ka o tua! Musa a tuna! N-gari! A tuna! Ka ma nyiga ka A tuna! ka nyiga n-gari! Ha! Ka tua! A tuna! Ma ŋuna ka ku zaŋ ku kpaŋsi ma n po Naawuni. Yaa n timdi ma salima zuɣu, n zaŋla n nubiɛhi ŋɔ tima n ni po Naawuni. Binshɛɣu ku tooi ku kpaŋsi ma salima zuɣu. Nyini ma ka yɛla n po na ni la kuna mira! Wa n mi wa ka muna a ka ka muna ni man da mi a mi ni yo na ta ka dun amiliya man ba paɣa n bala n paɣa n bala salo n bule da a ko tuwa a tuwa a mi tuwa n jɛra ka ŋmari a mi tuwa n jɛra ŋmari ma ka tira yira wa n jɛra ma ka tira yira ma ka tira yira wa ni ni ka bi yɛli nga a ni mi nuŋ ka tam a ni mi nuŋ ka tam.